Gydag ysgolion bellach yn addysgu'r cwricwlwm i Gymru, mae angen diweddaru'r cymwysterau. Ymgynghorodd Cymwysterau Cymru a'r Cymwysterau TGAU newydd wedi eu gwneud i Gymru a fydd yn cael eu addysgu o 2025, ac mae'n wedi cyhoeddi eu penderfyniadau. Drwy gydol y daith ddiwygio TGAU, mae'n wedi gwrando ar adborth gan randdeiliaid fel chi. Felly, rydych chi wedi helpu i lunio cyfres newydd o Gymwysterau TGAU, a fydd yn cynnig cynnwys ac asesiadau mwy amrywiol i ddysgwyr. I adlewyrchu uchelgais y cwricwlwm i Gymru, rydyn ni wedi cynllunio TGAU newydd i ddatblygu dealltwriaeth dysgwyr o'n byd modern a Chymru gynaladwy. Mae eich adborth chi wedi siapio TGAU newydd gwneud i Gymru ar gyfer y gynhedlaeth nesaf o ddysgwyr. I ddarganfod beth fydd yn digwydd nesaf, darllenwch ein hadroddiadau ar y penderfyniadau.